Пирӗн килес пурне те сывлӑх сунатпӑр уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн пата паян инҫетрен, Чӗмпӗр хулинчен чӑн-чӑн чӑваш улӑпӗ килсе ҫитрӗ. Хапӑл тусамӑр Виктор Егоров аван мар тесен ӑна ытларах пӗлеҫҫӗ, скульптор Митта Ваҫлейӗ ячӗллӗ тата Иван Яковлев ячӗллӗ премисен лауреачӗ, чӑваш художникӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗ. Сывлӑх сунатӑп. Виктор чи малтанах ӗнтӗ паллаштартӑр хашшӑн телекуравҫӑсене ху хатӗрлесе килнӗ ыйтупа. Манӑн икӗ ыйту. Пӗрмӗш ыйту ҫак паллӑпа ҫыхӑннӑ. Ку палӑка эпир Чӗмпӗрте лартрӑмӑр. Анчах та Чӗмпӗрте ку пирӗн ы саспаллисӗр пуҫне ё саспалли пур. Вӑл тахҫанах лартнӑ. Анчах та Чӗмпӗрте лариччен ё саспаллине урӑх вырӑнта лартнӑ. Ӑҫта? Хырҫулта. Тепӗр ыйту. Кӑҫал Иван Васильевич Дмитриев ҫуралнӑранпа 120 ҫул тултарчӗ. Вӑл ҫавӑн пек ҫырать, ман аттепе анне хресченсенчен тет. Мӗншӗн тесен урӑх сослови чӑвашсен пулман тет. Иван Васильевич кам мӗнле ҫемьере ҫуралнӑ? Ку иккӗмӗш ыйту. Вӑл кам иккенне каласа хӑваратпӑр-и? Вӑл ӗнтӗ художник ҫапла Художник, ӳнерҫӗ. Халь унӑн питӗ тертлӗ пурнӑҫ пулнӑ, паллах. Нумай ӗҫӗсем халь унӑн кунта, Шупашкарта, художество музейӗнче упранаҫҫӗ. Тата ытти ҫӗршыври музейсенче те кӑҫал эпир ӑна халалласа пленэр ирттересшӗн Чӗмпӗр облаҫӗнче ҫак ҫитес кунсенче. Ӑнланмалла, парни мӗнле пулать-ши? Парни ҫак палӑкӑн пӗчӗкҫӗ сувенир и тата ҫак буклет. Ӑнланмалла, хисеплӗ телекуравҫӑсем, парнисем илӗртӳллӗ, шӑнкӑравласа тӗрӗс хурав парса вӗсене ҫӗнсе илме тӑрӑшӑр-хашӑн пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ яланхиллех калаҫу вӗҫленичченех экран ҫинче пулӗ. Шӑнкӑравлӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ яланхиллех эсир пирӗн хӑнана хӑвӑр та ыйтусем пама пултаратӑр. Ҫавӑншӑн уҫӑ эфира сирӗнпе уҫҫӑн калаҫма тухатпӑр та эпир, хисеплӗ телекуравҫӑсем. О саспалли пирки тӳрех асӑнтӑмӑр. Мӗнле ҫуралчӗ-ха ҫак шухӑш? Чӗмпӗр хулинче чӑваш алфавичӗ, чӑвашӑн ҫӗнӗ алфавичӗ темелле ӗнтӗ, ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнӗ май. Мӗншӗн О, мӗншӗн Ӗ, Ҫ, Ӳ мар? Паллах ӗнтӗ, ку Ӗ саспалли кӑна мар, кунта пӗтӗм чӑвашсен тӗнче курӑмӗ палӑрнӑ. Хӗвел палли, ҫӗр палли, ҫӗрпе хӗвеле пӗрлештерекен ту палли. Ҫак скульптурӑна жюри членӗсем суйласа илчӗҫ. Ҫавӑнпа вара ун хыҫҫӑн хула шайӗнче килӗштерсе вырӑн тупрӑм. Малтан эпир ӑна шутланӑччӗ Яковлев скверӗнче Иван Яковлевич Яковлев палӑкӗнчен инҫе мар вырӑна вырнаҫтарас тесе. Анчах та хула архитекторсем каларӗҫ, вӑл паркра халь ҫителӗклӗ. Унта Иван Яковлев да, хӑйӗн палӑкӗ пур. Да, палӑкӗ пур, паллах. Пирӗн Владимир Порфирьевич Нагорнов, унӑн авторӗ, палӑкӑн авторӗ. Ҫавӑнпа та сӗнчӗҫ вӗсем чӑваш шкулӗ картишӗнче лартмашкӑн. Чӑнах та унта пӗр уҫланкӑ чӑваш шкулӗ ҫумӗнчех тупӑнчӗ. Питӗ меллӗ вырӑн тупӑнчӗ. Ман шухӑшпа, ку халь палӑк хӑйӗн вырӑнне тупрӗ-тупрех Чӗмпӗрте. Халь ҫак самантра сюжет пӑхса илер-и? Ҫак проектпа ӗҫленӗ тапхӑр ҫинчен кӗске кӑна ӗнтӗ. Юрать-и? Чӑваш алфавитне халалланӑ палӑк О саспаллине аса илтерет. Унӑн ҫӳллӗшӗ икӗ метра яхӑн пулмалла, сарлакӑшӗ иккӗ те 25. Асӑну паллине Иван Яковлев уҫнӑ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗн картишӗнче вырнаҫтарма палӑртнӑ. Проект авторӗ, чӑваш ӳнерҫисен пӗрлӗхӗн пайташӗ Виктор Егоров аванмарт скульптор. Ку проект тахҫанах ҫуралнӑ тейӗпӗр ӗнтӗ. Кунта виҫӗ Сий чӑваш тӗнче курӑмӗнче аялти ҫӗр палли, хӗвел палли тата вӗсене пӗрлештерекен ту паллӑ. Ҫӳлти тӗнче, вӑтам тӗнче, аялти тӗнче вӑл чӑваш мифологийӗнче ӗлӗкренех пулнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак паллӑсем кунта пӗрле пулаҫҫӗ. Унсӑрӑн пуҫне кунта икӗнчен ашшӗ-амӑшӗ пулма пултараҫҫӗ, вӗсем хушшинче ачи. И тата ҫичӗ шӑтӑк вӑл та ӗнтӗ пӗлтерет ҫак пирӗн асамлӑ палла. Малтанласа конкурса тӑватӑ ӗҫ тӑратнӑ пулнӑ. Комисси вара пӗр шухӑшлӑ пулса ҫак скульптура ҫинче чарӑннӑ. Тӑван ҫырулӑхӑн ҫӑраллӑ ҫулне халалласа палӑк лартасси Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн пуҫарӑвӗ. Унӑн ертӳҫи ҫак тӑрӑхра кашни ҫулах паллӑ ентешсене сума суса палӑк лартакан Олег Мустаев ку ӗҫе те ҫирӗппӗн пуҫӑннӑ. Яковлев пире хӑйӗн халалӗнче вӗрентсе хушса хӑварнӑ. Эпӗ туса пӗтерейменнисене эсир туса пӗтерӗр тенӗ. Апла пулсассӑн унӑн ӗҫӗ вилӗмсӗр. Халиччен пурӑннӑ пулсассӑн вӑл малашне те пулӗ. Пирӗн палӑк вӑл Чӗмпӗр халӑхӗшӗн кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейри, пӗтӗм ҫӗр чӑмӑрӗнчи чӑвашсен палӑкӗ пулса тӑрать. Чӑвашсен кӑна мар, мӗншӗн тесессӗн Чӗмпӗр облаҫӗ вӑл ытти регионсем хушшинче наци политикинче ҫӳлти шайра тӑрать. Пирӗнтен тӗслӗх илеҫҫӗ. Олег Николаевич халӑха ниме мелӗпе ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнма чӗнсе малтанах хӑй ҫавра сум кӑларса хунӑ. Ырӑ тӗслӗхе ытти йӑхташсем те хапӑлласа йышӑннӑ. Иртнӗ кунсенче вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та, унпа пӗрлех тӗрлӗ министерствӑра ӗҫлекенсем те ҫак ӗҫе хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӗмпӗрти чӑвашсен автономийӗн ертӳҫи Олег Николаевич Мустаев питӗ кӗтмен ҫӗртен пиртен уйрӑлса карӗ, тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Ҫапла ҫав. Чунӗ ҫӑтмахра пултӑр. Анчах та вӑл сирӗнпе пӗрле пуҫарнӑ ӗҫ ӗнтӗ вӗҫне ҫитрӗ. Ҫапла вӗт мӗн чухлӗ вӑхӑт иртрӗ ҫак палӑка туса ҫитерме? Ҫапла Олег Николаевичпа эпир ӗмӗтленнӗччӗ пӗлтӗр кӗркуннех ку палӑка лартас тесе, анчах та ӗлкӗреймерӗмӗр. Шел пулин те, чӑнах та пирӗнтен Олег Николаевич уйрӑлса кайрӗ. Вӗҫлеме вара халь ҫӗнӗ председатель Владимир Петрович Бабайкинпа вӗҫлеме тиврӗ. Паллах, кунта чӑвашсем укҫа-тенкӗ пухас енӗпе пулӑшӗҫ, мӗншӗн тесессӗн ку палӑк пӗтӗмпех халӑх укҫипе тунӑскер. Вӑхӑчӗ вот пӗлтӗрхи кӗркунне пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм ҫулла пӗлтӗр пӗтӗмпех ӗнтӗ тӗрлӗ инстанцисенче ку палӑкӑн проектне майлаштарас тесе ҫӳренӗ ӗнтӗ. Ун пӗринчен документ, тепринчен документ пур инстанципе те ӗнтӗ килӗшӳллӗн килӗштерсе вара вырӑнне тупса ӗҫне тӑвакансем ӗҫсене туса пӗтерчӗҫ. Кӑҫал вара ҫак Олег Николаевич палӑртнӑ планпах Чӑваш Республикин президенчӗ, пуҫлӑхӗ тата пирӗн облаҫӗн губернаторӗ пӗрле унта пухӑнса палӑка уҫрӑмӑр. Вӑл питӗ лайӑх шайра иртрӗ. Ҫав Акатуй пулнӑ кунах 21 ҫу Укҫи самаях кирлӗ пулчӗ пулин те. Укҫи паллах ӗнтӗ кирлӗ таран пухса пӗтереймен, мӗнле палӑртнӑ таран. Анчах та ӗҫне тӑвакансем Олег Николаевича хисеп туса ку тери пултӑр парне ӗнтӗ пиртен ҫакӑн пек сӑваплӑ ӗҫшӗн. Пирӗн телекуравҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те те ыйту парасшӑн пирӗн хӑнана е хурав. Алло, итлетпӗр сире ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Итлетпӗр сире. Пӗрремӗш ыйтӑва хуравласа пӑхасшӑн. Тархасшӑн. Ман шутпа, ё саспалли саспаллине халалласа лартнӑ пӗрремӗш палӑк Етӗрне районӗнче пулнӑ. Елкино ялне асӑнса йывӑҫ юпа ҫинче ё саспалли вырнаҫтарнӑ. Вӑл ку пулӑм 1900 2003 ҫулта пулса иртнӗ. Эпӗ Шупашкар районӗнче пурӑнатӑп, Валентин ятлӑ. Валентин, саламлатпӑр сире Николай урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе ҫак хӳхӗм Ҫак парнене парне илме вара сире пултаратӑр. валли пулать. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Тавах сире. Канаҫу пултӑр. Пирӗн тепӗр ыйту пур ӗнтӗ ҫапла вӗт, ӑна асилтерсе хӑварар. Тепӗр ыйту. Мӗнле ҫемьере ҫуралнӑ Иван Васильевич Дмитриев? Иван Дмитриев ӳнерҫӗ мӗнле ҫемьере ҫуралнӑ? Ҫакӑн хуравне те эпир кӑларӑм ӗҫлениччен кӗтсе илесшӗн хисеплӗ телеграфҫӑсем. Парне кӗтет акӑ сӗтел ҫинчех. Халь пирӗн тепӗр сюжет пур. Ҫак саспаллине халалланӑ, О саспаллине халалланӑ палӑка епле уҫни ҫинчен Марина, питӗ ман кӗскен паллах. Ы саспалли мар тесшӗн пурпӗрех ҫӗнӗ чӑваш алфавитне 150 ҫул мӗншӗн тесен ку саспаллинче пӗтӗмпех саспалли кӑна мар. Тӗнче курнӑ, ҫавӑнпа та 150 ҫула халалланӑ палӑк. Эсир ӗнтӗ ӑна ӑсас паллине ахаль ҫын ӑна ахаль пек ахаль куҫпа курать. Анчах та эсир ӳнерҫӗ пулнӑ май ҫанта унта философилӗ шухӑш хывайнӑ. Ҫаврака ӑшне хупса ӑна ҫапла ӑнлантарса паратӑр халӑх философине. Лайӑх пурӑнмашкӑн ӗнтӗ мирлӗ пурӑнмаллине пӗлтерет те вӑл. Ҫавра яланах гармонипе ҫыхӑннӑ. Ӑнӑҫлӑ пурнӑҫ. Халь сюжет пӑхса илер тархасшӑн. Чӗмпӗрти йӑхташсем Иван Яковлева, унӑн пархатарлӑ ӗҫне астӑваҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫӗпе пултарулӑхне халалланӑ музей ӗҫлет кунта. Ҫавӑн пекех унта чӑвашсен йӑлипе паллаштаракан экспозици пур. Просветитель 1868 ҫулта пӗрремӗш чӑваш шкулне уҫнӑ. Ачасене чи малтан вӑл хӑйӗн хваттерӗнче вӗрентнӗ. Унтан уйрӑм ҫурта куҫса Чӗмпӗр чӑваш шкулне йӗркеленӗ. Унта учительсене хатӗрленӗ, чиркӳ, ял хуҫалӑх ӗҫне вӗрентнӗ, ыркӑмӑллӑх юхӑмӗ пулнӑ. Пултаруллӑ хресчен ачисене тӗрлӗ енлӗ аталантарнӑ. Иван Яковлев пӗрремӗш чӑваш алфавитне йӗркелесе букварь кӑларнӑ. Унта 37 саспалли кӗртнӗ. Шӑпах чӑваш ҫырулӑхӗ 150 ҫул тултарнине халалласа лартма йышӑннӑ ҫак палӑка. Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан йӑхташсемшӗн ку пысӑк парне пулчӗ. Паян кунти шкулсенче 1200 яхӑн ача чӑваш чӗлхи вӗренет. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев наци интеллигенцийӗ йӗркеленни Иван Яковлев никӗсленӗ Чӗмпӗр чӑваш шкулӗн тивӗҫӗ пулнине палӑртрӗ. Хумхануллӑ, питӗ паллӑ, питӗ чаплӑ кун. Иван Яковлевич Яковлев ӗҫленӗ вырӑнта, паллах, ҫак вырӑнтан пирӗн чӑваш искусствин самаях нумай ӗҫченӗсем ҫакӑнтан мӗнле калама, пуҫласа вӑй илсе кайран ӗнтӗ чапа тухма пултарнӑ. Аван март, аван март тесессӗн эп шухӑшлап та мартра ҫуралнӑ-ши ҫак Виктор Глебович теп. Анчах та пӗлетӗп, эсӗ кӑҫал ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче 60 ҫул тултартӑн, сӑмах май каласассӑн. Телекуравҫӑсемпе пӗрле саламлатпӑр. Хушма ят мӗнпе ҫыхӑннӑ? Марина, эп кӑҫал кӑҫалхи ҫул 61-мӗш ҫулта ҫуралнисем 61 ҫул тултарчӗҫ. А, чӑнах та, эпир ҫывӑрса юлнӑ ҫапла. Ну, ку ӗнтӗ ман икӗ парне, аван парнепе аван мар парне. Вӑл ӗнтӗ халь 30 ҫул ытла яхӑн. Эп ӑна хамӑн ятпа тӗрлӗ сӑлтавсемшӗн парнелетӗп. Ҫавӑнпа та аван март, ҫавӑнпа унта аванни те пур, аван марри те пур. Икӗ парне. Пӗлтӗрхи аван парне пулчӗ, сӑмахран, чӑваш сӑмахлӑхӑн ӑстине Олег Прокопьев поэта. Мӗншӗн тесессӗн питӗ вӑл ҫырни мана питӗ килӗшет. Кашни саспаллине, кашни сӑмахне, кашни сӑввине вулас килет. Питӗ тарӑн, аван ҫырать, килӗшӳллӗ ҫырать. Мана унӑн сӑввисем питӗ килӗшеҫҫӗ. Мана кӑна мар, ман шухӑшпа, пӗтӗм чӑвашсемшӗн вӑл ҫакӑн пек ҫырма пултаракан ҫынсем вӑл пирӗн пуянлӑх, паллах. Паллах. Аван мар парнене камсене парнелетӗн? Мӗнле уйӑрса палӑртатӑн вӗсене? Аван тата аван мар. Пулать ҫавӑн пек пулӑмсем пурнӑҫра. Куратӑн, вӑл пулса иртнине, анчах та эсӗ унпа килӗшме ниепле те пултараймастӑн. Сӑмахран, пӗррехинче хам шкулта вӗреннӗ чух географи кӗнекинче чӑвашсем пирки питӗ япӑх ҫырнӑ. Вӑл тет, грузинсемпе грузинсем те христиансем тата пӗчӗк чӑваш халӑхӗ те тет. Вӗсен грузинсен пек пуян истори мар, ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫырса тухнӑ чӑвашсем пирки. Вара мӗн тӑвас тесе, вара ҫак ыйтупа тухса, генпрокуратурӑна тухса, вара памалла пулчӗ вӗсене ҫак аван мар премине. Тата ҫавӑн пек пичетре тухаҫҫӗ или эфирта тухаҫҫӗ, е чатсенче кам та пулин ытла та хӗрсе кайса ыттисене. намӑслантарать, пуш вырӑнтах тейӗпӗр. Ҫавӑн чухне вара чӑтма ҫук, вара эп тытатӑп та кӑранташпа ӳкеретӗпчӗ малтан. Халӗ вара, ну, ман пластилинран тунӑ хӑлхаллӑ купарча тейӗпӗр. Вара эп вӗсене халалласа ӳкерсе парса яратӑп. Вӗсем хавалласа йышӑнаҫҫӗ вара вӑл парнене? Пӗлместӗп, вӑл мана маншӑн вӑл интереслӗ мар, йышӑннипе йышӑнманни. Ман хам чуна тасатасси. Таси пӑхаҫҫӗ чӑвашсем ҫавӑ. Питӗ, питӗ кӑсӑклӑ. Пирӗн телекуравҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, итлесе пӑхар-ха вӗсене. Ырӑ кун пултӑр, итлетпӗр сире. Ырӑ кун. Сирӗн передачӑна. Эпӗ это, Иван Васильевичӑн Дмитриевӑн ашшӗпе амӑшӗ ӑҫта ҫуралнине каласшӑн. Вӗсем Чӑваш Республикинче, Елчӗк районӗнче, Лаш Таяпа ҫуралнӑ. Ашшӗ чӑнах та ҫавӑнта ҫуралнӑ. Анчах та вӑл мӗнле ҫемьере ҫуралнӑ? Учитель ҫемйин те вӑл Симпер шкулне пӗтернӗ сирӗн атте. А амӑшӗ? Амӑшӗ, амӑшне эп пӗлместӗп. Вӑл Александра Даниловна. Так, вара эсир калатӑр, учитель ҫемйинче ҫуралнӑ тесе. Ну? Питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн пур ҫӗрте те интернетра ҫыраҫҫӗ вӑл пачӑшка ҫемйинче ҫуралнӑ тесе. Анчах та вӑл ҫуралнӑ чух вӑл виҫ ҫул тултариччен вӗсем вӗсен ҫемйи Улхашрах пурӑннӑ. Ҫавӑнпа та вӑл вӑхӑтра унӑн ашшӗ учитель пулса Чӑваш кассинче, ӑна халь вӑл Средний Алгаши теҫҫӗ вырӑсла, ҫав шкулта вӑл ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, тепӗр виҫ ҫулта Иван Васильевич виҫӗ ҫул тултарнӑ чух вӗсем куҫса каяҫҫӗ Матака. Унта вара Иван Яковлевич ӑна Яковлев пачӑшкӑ пулма лартать. Вара ҫитӗнет вӑл, паллах, пачӑшкӑ ҫемйинче, анчах та ҫуралма вӑл учитель ҫемйинче ҫуралнӑ. Тавах сире. Ӑнланмалла, эппин Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе парнене илме пултаратӑр. Виктор Глебович парса хӑварать ӑна сире валли ятарласа алӑ пусса автографпа. Халь ӗнтӗ Иван Дмитриев пирки калаҫрӑмӑр та, асӑнса хӑвартӑр, эсир иккен Чӑнлӑ районӗнче Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче унӑн ячӗпе пленэр уҫма хатӗрленетӗр. Ҫапла, вунпӗрмӗш ҫурла уйӑхӗн вунпӗрмӗш кунӗпе тата вунтӑваттӑмӗшчен ҫак Ҫӗнӗ Улхаш, Вӑтам Улхаш, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче эпир художниксемпе пленэр ирттересшӗн. Унта халь Шупашкарти художниксем те пыраҫҫӗ, Чӗмпӗрти художниксем пулаҫҫӗ. Скульпторсем те пулаҫҫӗ. Скульпторсем те пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та, пирӗн калӑпӑр Нагорнов Владимир Порфирьевич, вӑл та ведь Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчи чӑваш. Ҫапла. Ҫапла, унта пирӗн Чӑнлӑ тӑрӑхӗнчи самай художниксем те, ӳнерҫӗсем те, скульпторсем те тухнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ку нумаях пулмасть Геннадий Никандрович кӗнекине тепӗр хут пӑхса тухрӑм. Вӑл ҫавӑн пек ҫырать. Самое большое предательство, тет, это игнорирование событий, тет. Чӑнах та пирӗн кӑҫал ҫак паха художник ҫӗр ҫул тултарчӗ. Паллах, Шупашкарта кунта унӑн автопортретсен куравӗ пулчӗ. Питӗ аван курав йӗркеленӗ. Килсе куртӑм. Ҫавӑнпа та унӑн ҫӗршывӗнче, вӑл ҫуралнӑ ялӗнче, эпир ҫак мӗне ирттересшӗн пленэре. Ҫавӑнпа та вунпӗрмӗш ҫурла вунпӗрмӗшӗнче Ҫӗнӗ Улхаша ҫитсессӗн пирӗнпе пулма пултараҫҫӗ ытти кӑмӑл тӑвакан чӑвашсем те. Эсир унта скульпторсем мӗн ӗҫлесшӗн? Скульпторсем паллах ӗнтӗ, вӗсем скульптор ыйтрӗ унта тет тухья тӑхӑннӑ сӑнар тупма пулать тет. Пулать паллах, мӗншӗн тесен пирӗн Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче Олег Николаевич Мустаев чӑннипех каларӗ, пирӗнтен тӗслӗх илеҫҫӗ тесе. Мӗншӗн тесен чӑвашла передачӑсем Раҫҫейре нихҫан та тухманнисем вӗсем Чӗмпӗрте тухма пуҫланӑ. Чӗмпӗрте чӑваш хаҫачӗ тухма пуҫланӑ. Ӗмӗртенпех ӗнтӗ Чӗмпӗртен чӑваш ҫырулӑхӗ тухнӑ. Халӗ те чӑваш хӗрупраҫӗсем те вӗсем ҫак авалтан килекен йӑласене упраса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ун пек маҫтӑрсем чӑнах та пирӗн патра чылай. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Эпир ҫак пленэрӗн пӗтӗмлетӗвне курӑпӑр-ха интернетра-и е урӑхла меслетпе ӳкерсе илсессӗн хамӑр телевиденипе те эпир куракансем патне ҫитерме хапӑл ӑна. Тавтапуҫ инҫе ҫула кӗскетсе пирӗн пата ҫитнӗшӗн, ҫакӑнпа шел пулин те питӗ хӑвӑрт пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сыв пулӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тепре тӗл пуличчен ӑнӑҫлӑ кун сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.